ama chay yaku afectarunanpaq, aunque sea costalkunata, bolsakuna imakunata churaspapas riki aw auxiliarunmankus kasqa, manas kasqachu ni huk personalpas, solamente chay dirigiqlla kasqa. Imaynanpi chay cuentata hukurqaku hinaspa ahí mismo carrokuna sayarurqaku y chaymanta riki chisi congestión vehicular, chisi nichkan miércoles tutata congestión vehicular karqa. Ahí está puente, kaypi rikuchakuchkan kaypi. Kay armazón rikuchakuchkan uraman wasiñami kay, pero igual kachkan. Un poquito creo que vamos a retroceder o avanzar. A esto es casa, wasin ura esquina wasichami, chaynuna kaqanalla, ahí está el puente. Eso es la situación, wawqillaykuna. Bueno, policía kachkasqañami yanqallapas diriginanpaq, pero ¿dónde está presencia de la Municipalidad Provincial de Huamanga? Maytaq presencian? Kay Kuchipampanta carrokuna purichkan chayllatapas rispan qatikachaykan kanmi Municipalidad Provincial Huamangapaqa taxa vehículo liviano chaychallawanpas muhu muhuchankunata uchku uchkuchankunata tapachaykamunman kunan wakna carrokuna llasaq carrokuna purispanmi chaylla lliw pampayarachinku kanpas, pero achka parapiqa lliwñataqman mituyakurunpas chaypas kachkantaq. Mituyakurusqa wawqillaykuna pallaykuna. Esa es la situación de Vía Los Libertadores. Qayna punchaw qhawachirqaykichik waklawnin aka Piscotamon muyurimuna fotokunata rikaw. Kunanñataq qhawachichkaykichik, ahí vamos a seguir viendo. Kamas chaka kaymi, chaka chaymi kay, chaka kaymi nichkanchik. Chaka chaymi kay, a ver, pero vamos a paralizar, vamos a ponerlo más pequeño, uchuychataya ruwaykusunchik porque kaypiqa llumpayta wiñarachini. Ahí está, vamos a ver a su sitio, ajá. Llumpaytañataq kaychapi centrochaykusunchik, a ver, ahora sí, podemos prender. Entonces chaynam kachkan situación Vía Los Libertadores. Mana riqsikuq mientras qamkuna puriramunkichik hinaspaqa seguramente ya riqsinkichikña. Ah, huk wawqillaykuna pallaykuna. Limamanta hamuqkuna, atención, Limamanta hamuqkuna y kay Ayacuchomanta riqkuna. Manam ima empresapas lluqsinchu kay terminal Terrapuerto Libertadores Wari nisqanmantaqa. Manam ima empresapas ya. Pero ichaqa richkanmi empresakuna y chayamuchkanmi empresakuna kay Ayacucho llaqtaman. Huasca urakamalla. Pero aquí tenemos no sé qué cosa. Ah, ya, ya. Bullachachkasqa mawas bueno. Entonces, nichkaykichik. Illaqkunaman. Manam Terrapuertomantaqa lluqsichkanchu. Pasajita, no sé, imaynacha ruwachkanku aka Huasca uraman imaynatach astachkanku runankuta, cargankuta, no sé, imaynacha ruwachkanpas. Kay llapa empresariokuna Limamanta chayamuqa chayachkan kay Huasca urakamalla. Ñajapas temprano pasaptin huk empresa justo chayaykamus hinaptinmi kamas chay empresata muyuykunku llapa taxikuna wakmantaq karucharaqmi claro livianochallaqa mana bultuyuqa pasakamunkiya riki aw riqsikuq hina tukuy urayta urayllamiki. Pero cargachayuqqa llasaq qipichayuqqa munay mana munay taxita hapimunku mototaxitapas chay agostunta ruwakuchkanku hace su agosto. Imanam chay agosto rurakuy siminkupa kamanta mañachkanku riki. Purichkanma hanaymanmi llapa moto, llapa taxi kutirichkan, kutirimuchkan, kutirichkan, kutirimuchkan llapa runa astaypi. Seguramente kunan 9 de la noche hinallaraq runata astachkan kay Huasca uraman riki aw. No sé, empresakuna chayta tapuykuna kanqa kay punchawkunapi rantikuchkankuchu pasajita imaynacha. Posiblemente rantikuchkanku hinaspa riki carronkuman dirigichkanku aw. Imaynatay apachkanku, no sé, wakman rispa kay pasajewan subi, kay boletuykiwan subi nispachu, no sé, imaynatay rurachkanku awqillaykuna pallaykuna. Chaykunata riki mana willakuchkankuchu, pero averiguana kanqa riki, así está Ayacucho, aislado awqillaykuna pallaykuna. Ah, kaytaq qunqaykuchkasqani, kay yaqan tukuq hinaña yaykuchkani. Mientras kay cargas como materiales construcciones, fierros o chaynataq insumos no perecibles nisqankunaqa, mana perecibles nisqankunaqa nisunchikqa gaseosa, cerveza, jabones, chaynakuna, arroz, vidrios, chaykuna ya. Hawka riki carropiqa wichqarayasqa churarayakunqa riki, aw. Mientras alimentos perecibles como pollo, frutas, verduras, papa, tukuy rikchaq kawsaykuna, Pescado, aunque pescado congelado kay Huamangaman ya chayamun porque pescado fresco no creo que llegue. Ay, wawqichallaykuna, panichallaykuna, pitaq chayta sayachinqa. Ñas kay Huamangapi pisichkanña porque polleríakuna manaña mandamuchkankuñachu. Qayna puncha riki mana yachaywan y miércoles riki mandaramurqaku chay chayamuchkan imaynatapas rakispa rakispapas apamuchkanku, pero ñam pollo pisichkanña kay Huamangapi. Ya, falta pollo, wawqillaykuna, pallaykuna, falta pescado, paqarin sábado, pescado kanqachu imaynaya, ceviche kanqachu imaynaya. ¿Ah? Porque mana chayamuchkanchu wawqillaykuna, pallaykuna. ¿Ah? Porque hatun carromiki apamun, manami taxa carrokunachu riki. Ojalá chay semi pesado imaynatas pasacharamunman, pero mana suficientechu, porque yachankuña chayta Limapi mana mandamuchkankuchu wawqillaykuna, pallaykuna. Papa huyuyakuchkan. Ah, carrokunapaq combustible mana pasamuchkanchu chay machullay machu tanque cisternas wawqillaykuna, pallaykuna. Taxankunataqa imaynatapas pasachimuchkankum kay Kuchipampanta. Así que señores, motoyuqkuna, carroyuqkuna o transportistas, público, privado ima sutiyuqpas ya. Huamangapi ñam pisiytaña qallaykunqa combustible. Bueno, chaynaq combustibleman wakinqa richkanku hanaykunataña rikaw. Hanaykunapiqa suficientema kachkan kay Huascaura chay con kachkan achkallaña riki grifukuna. Mana achkallaña, sí, pero sí hay varios ya, ¿no? Pero chay wakiqkunaqa lliwtaqmi sayarun riki kay Chamanapatapis karqa, kanñachu riki, mas hanaychapipis karqa, chaypis kanñachu, pero mas hanaychapi kachkantaq. Paykunaqa aprovechaykuchkankuya riki. Wakmaña riki rantiq richkanku rikaw combustibleta. Entonces kay Huamangapi, atención, combustible, gas, gas, chay hatun carrokuna apamun, bueno, chay ligeros o medianos vehículos semipesados chaykunaqa pasamuchkanya, imaynatapas kichkichakuspapas chaykuna chayachimusqan kachkanya, pero chay hatun carrokunaqa manam sayakuchkanmi balón gasniyuqkuna ñanpi wawqillaykuna. Esa es la situación de Ayacucho. Y donta Oscorima, ¿ah? May ni hawaqllapas rinchu, no tenemos autoridad. May chay tayta Juan Carlos Arango, ahorita voy a entrar a su página de Municipalidad Provincial de Huamanga. Ah, Vinchusmanta mamallayman pantalón. Provincial de Huamanga. Ahí está, estoy en página de Municipalidad Provincial de Huamanga. Ima fotollapas kachkan Vía Los Libertadores man. Estamos haciendo, aunque fotolla tomakunanpaqpas, las coordinaciones, nispallapas, no hay. Wawqillaykuna, pallaykuna. No hay. Aunque qamkunawan kuskapas qawarusunchik ya mana creyoptikichikqa. Ahí está página de Municipalidad Provincial de Huamanga. Vamos a centrar un poquito, ahí está. Vamos a bajar, ¿dónde está? Ahí están las publicaciones, ¿qué dice ahí? Ima actividad ninti wak riki foto foto turukurun wak foto deportistakunawan, hay otra foto, otra actividad, ni tengo ganas de leer qué actividades hacen porque no vamos a promocionar a la provincial solamente. Qhawarisunchik imaynas kachkan rikaw serenazgo, auxilio adulto mayor, dice a 10 horas. Ya, iskay punchawta qhawarisunchik internet Ayacucho, imatay kay publicakunkupas, día del reciclaje, kunan punchaw, ahí está, actívate, educan, imakunas publicamunkupas, esto creo que es una foto de arriba, no, no. Apoyen accidente, accidente kayqa rikaw, ahí está, una fotito de qué será, ima fototaq kay. Bueno, nuestra autoridad Huamanga Arango, campus universitario, que tiene que ver con Vía Los Libertadores, Vía Los Libertadores, ima fotollapas kanchu, ahí está, a ver esto. Serenazgo Huamanga brinda apoyo a accidente tránsito. Municipalidad Provincial Huamanga, Grifo Plaza, bueno, ese del centro, pues, ¿no? ¿Ah? No hay otro. ¿Dónde está esto que dice? Patrulla mixto Mollepata. Acá hay imataq video alcalde muestra Piscotambo. Visitó, ahí está, visitó, dice sector Piscotambo. Mejoramiento servicio de agua potable. Mana watukamun kay Piscotambotaqa ñuqa pinsakamurqani riki Piscotambo rispaqa riki kay mana pasasqakunamanchik chayakunispa, no, ha ido a hacer kaypi obrata ruwasunchik, vamos a hacer ima nisqan kaypi inicio de prueba de obra agua potable, ha ido a eso, no ha ido a ver nuestro chaka. Garantiza agua para los, dice agua, a ver aquí dice ranking de metas, aquí qué dice. A ver, no hay nada. Qayna punchawman chay hace 2 días. Hace 2 días. Nada, no hay nada, wawqillaykuna, pallaykuna. Ni fotollapaqpas, ahí está, municipalidad está haciendo algo, nispallapas, ¿dónde está? ¿Dónde está? No hay nada. No hay nada. Kay imataq chay incendio rika, incendio karqa San Sebastianpi. Incendio. Ahí está, desde ese día, ahí está, kayqa riki hayninpa. Kayta eso se riki fotokunata municipal provincia dispone inmediato apoyo en incidente de empresa SIBA. Ya. Hayninpa lunestaraq kayqa SIBA kara. Entonces, desde el lunes no hay nada acerca de este zona de desastre, de emergencia, ni pipas publicaykunkuchu. Ahora vamos a buscar, ahorita vamos a buscar página de gobierno regional de Ayacucho. Aquí con pruebas, mana riki kikinku publicanku riki, mana riki yanqata riman, mana yachastin ninaykichik, estamos buscando, a ver, hace 12 horas, catedral, tantos años de construcción, hay expoferia, imataq kay, acciones simultáneos sobre sismo, no sé qué es esto. Aquí está. Gobierno regional actualmente no cuenta con facultades para intervenir vía Libertadores, informó. Ajá, kaymi karqa huñunakuy rikaw. En esto vamos a leer. ¿No? Porque nichkarqaku kay vía los Libertadores manta rimarina kanqa nispa rikaw. Nin gobierno regional manas intervenenmanchu kay vía los Libertadores porque pertenece a imamame Provías Nacional. Paykunam chay vía los Libertadorestaqa umallina. Chaychiki mana mitikunchu kay Pisco Tambo, chu kay Río Seco chay chakamanpas, no, perdikuptin, ahí está. Ni tenemos ganas de leer. Pero sería interesante conocer, ¿no? Ahí está, ¿dónde está su foto? A ver, ¿dónde está? Ya son hace cuántos días, ya hace 2 días. Bueno, pues final ya sigue son, chay, chay, kachkan. Ahí está, hemos ido a atender o a dirigir o a lo menos, ¿no? Día de la familia, no hay nada. Chay wañukuqta condolencia ruraykullanku. Esa es emergencia de este, ¿no? De SIBA, Apachitapi. Nada más, fallecidos. No hay. No se interesa. Ayacuchoman chayamuchun amapas carrokuna. Ay, ¿qué pasa con nuestras autoridades? ¿Qué está pasando con nuestras autoridades? Chayamuchunchu pollopas, no interesa. Que Huamanga se muere de hambre, no interesa. Ay, ay, ¿cómo es esto, ah? Prácticamente ima niswantaq kayta. Manan kanchu autoridad. Sasachakuypim autoridadtaqa riqsinchik. Allin qhari llaqta munaq kaspaqa ay mismochiki parispan aunque sea mama Boluartewan peleakuspapas Boluartewanpas ni peleayta munanchu. Su pata, su causa, su yunta, su ima ninmi Boluarte, es su wayki, su wayki. Waykinqa imaynamá riki wayki masintaqa, waykinakusqantaqa interveninqaqa otaq reclamanqaqa, no pues. Waykin niykama, oye, ¿qué pasa, señor wayki? Ña quykiña qullqita tanto, o sea, te voy a cortar tu plata, ya que estamos en denuncias, te voy a cortar, nispa amenazaykamunman. Ni lluqsimun ni fotollapas, estamos exigiendo que de una vez repongan el transitabilidad inviable, ni siquiera para eso ninguna. ¿Dónde está Defensoría del Pueblo? Imañamá kayqa, manachu Huamanga llaqtanchik prácticamente kanñachu autoridad? ¿Ah? ¿Qué está pasando? ¿Ah? Kunan prácticamente decepcionado kachkani llapallan. A ver, vamos a buscar otra institución, anqa rimapakun fotokunata que tomapakuspa, vamos a buscar Defensoría del Pueblo Ayacucho, Defensoría. Frente Defensa ni que hablar, pues, manami que Frente Defensa más puede hacer bulla. Ni Frente Defensa, pues rimarinchu, ¿dónde está Frente Defensa? ¿Ah? Defensoría del Pueblo de Ayacucho. A ver, Ayacucho. Ayacucho. Ay, manchay cara. Chupampachaykulachik. Pura qillqakuspaykitaq qillqasqaypitaq ma. A ver, ninguna autoridad kaypi qawachichkayki qamkunawan maskaspa, porque kaynata a ver noticiakunata maskallani rikaw. Hinaspa chaychimuykichik. ¿Dónde está Defensa del Pueblo? Aquí, Pepa, no sé qué programas hay aquí. No hay nada. A ver, página Defensoría del Pueblo quiero. De Ayacucho, ichaw chaynawan manam ni chay página lluqsinchu. ¿Ah? A ver, vamos a buscar. Nada, no hay. Solo entrevistas o iskay medio de comunicación. Kay wañukuymanta sí estamos ayudando, sí estamos. Ay, ay, chaymanta defensoría yanqaña rimakacharqa. ¿Ah? Y Vía Los Libertadores, ¿cuándo? Paqarin pescado mana kanqachu, ¿ah? Nichkaykichikña. Pollo, no hay para mañana, para estos días no hay pollo, así que pollería subiykunqa riki seguramente. A ver, este que dice aquí. Ah, verifica Vía Los Libertadores, desbloqueada. Este es antiguo todavía, este es cuando han hecho paro, protesta, no hay, no hay nada, mejor amaños más que han hecho, ya perdemos tiempo ya prácticamente. Así está. Vía Los Libertadores, wawqillaykuna. Qué pena, qué pena. Más bien, qallaykusunchikña revocatoriotaña, Imanasunman. Ahí está en la lista, revocatoriapaq. Ya, ña Jurado Nacional de Elecciones aprobaykamunña, autorizaykamunña, revocatoriapaq wawqillaykuna, panchallaykuna. Ay, mamallay, mama gripeqa uma nanayña qallaykamun, mamallay, mama, noticiasraq tukurusaqpaschu. Ahí está Vía Los Libertadores. Ah, esta foto está mejor. Ay, esta kay hawanman ñinaykusunchik kay fotochataña mejor. Ahí está Vía Los Libertadores. Piscina. Ah, para bañarse, para ducharse. Ahí está. Bonito Vía Los Libertadores. Así es, pues, prácticamente Vía Los Libertadores. Ah, bajachaykus, chay yakuchallapi chakichayki, makichaytas mayachakun, uyachayku, upachakus, upachakus, chayamun kay Huamangama riki. Piscinas, ima piscinachakunamakuna. Ah, piscinas personales. Ah, ese es tipo de piscinas. Ese es Vía Los Libertadores. Seguramente kay punchawkuna felicitamos a los amigos que hacen este tipo de memes. Uripa, Eden Apurímac para el mundo, paykuna ruwaykamunku, apurimeños ruwaykamunku, ayacuchanokunapa contranpi naña kaytaqa. Ay, pero no me siento, es la verdad, imamanta sintikusaq riki. Ah, más bien gracias. Kaynata riqsichichkankichik kay Vía Libertadores wakna uchkullaña tuqullaña kasqanta. Y chakapas kanchu. Chakapas kanchu. Ay, imataq chayqa, mamallay, mama, tenemos otro accidente. Wawqillaykuna, pallaykuna, kunan punchaw karqa accidente kay Vía Los Libertadores nisqanpi. Chayta aunque kay churaykamusaq, estamos en enfoque, creo, bueno, no importa, nos vamos a prestar su imagen. Ahí está. Ahí está, accidente wawqillaykuna, pallaykuna. Vamos a retroceder un poquito más y leer un poco. Ahí está. Ahí está, accidente en Vía Los Libertadores. Ah, despiste en Niñobamba. Imama apachitachusmi munakuchkan aychata uwirakunata. Ña wañurachinña empresapata, paqarintinllan huknin empresapatapas yaqalla, antes mana wañuykarunchu. Kunanpas ni semanamanpas chayaykuchkanchu, otro accidente, pata kay servinqa tanqananchikpaq. Camioneta waq puytikurusqa, ankallamparusqa chay nahina chay siba hina, sibapas waknatam ankallarusqa antes mana paqwayta taqñukurusqa, sibañataqmi segundo piso paqwayta taqñukurusqa rikaw. Ah, ahí está, accidente en Vía Los Libertadores, Niñobamba, Niñobamballapi, Niñobamba qariki Apachitaman pertenece. Apachita urqu waqtan. Y ahí estamos. Ay, da pena llaki. Tapis kay uchkuchakuna muchayuq riki. Mitu mitu kaq kay carretera imaynataq kachkan. Lasta, lastarusqa maw. Ah, sí tenemos un poco de nieve, ¿no? ¿Verdad? A ver, vamos a paralizar. Imatataq kay ruwaruni. A ver, vamos a un poco ampliar esta imagen. Sí, pues wawqillaykuna, imaynanpitaq kay carro puytikururqa? astawanqa riki lastarusqamiki, hinaptin riki kay pista rankachuruptin, kay para parapi rankachuruptin chay lluchkapi puytikururqa riki kay carro wawqillaykuna. ¿Ah? Chaynachiki chay Sibapas puytikururqa riki, tutapas sullaymaykurqa. Hinaptin riki chofer manaña atirqachu apayta, bueno, chaymantaqa llumpay rimayakakuchkan rimaykunaqa ima sutiyuq kunanchik. ¿Ah? Prácticamente una pena kunan punchaw karusqa. Bueno, rimachkarqanchik kay imamantaña? Ah, revocatoriamanta. Ay, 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 huklan pasarullani. ¿Dónde está revocatoria? Revocatoria, revocatoria chingar. Ña churasqaña kachkarqa. Copiachaykuy karqa. A ver si está aquí en el otro, no hay tampoco. Maskaykusaq revocatoriataña. A ver, revocatoria. Ña riki wawqillaykuna pallaykuna Jurado Nacional de Elecciones. Ah, niykamun ña ñas qallariswanña chay revocatoriapaq chay kit nisqan rantiyta. Ah. Ña qallariswanñas. Chaynata willakamun. Wawqillaykuna pallaykuna. Ah, a ver, man. A ver, alcaldes, aquí sí tenemos, a ver, una a ver, informacióncita, ¿dónde está? Cancho. Pichkarqa willakuy, bueno, se me pasó, bueno, está bien, ama maskanakama riki, rimasunchik, urachapipas churasqani, mayman churarunipas. A ver si encuentro. Yanchik kay maskananchikkamaya kay fotochata Huancavelicanmanta chayaykamun riki kay maki hurquy riki aw yaykupaku ninchikmi aw. Yaykupaku riki Huancavilcamanta chayaykamullan wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está, bonita entrada, allin yaykupaku ya, qullqiyuqkuna yaykupakunqa riki aw. Claro pues, mana qullqiyuq ichaqa riki. Imaynatama, imawanma, aw. A ver, vamos a buscar ese kit de revocatoria. Esto es otras cosas, otras cosas, otras cosas. No hay. Ah, AstraZeneca, a ver si más abajo. Arí kay gripewan mana kaspataqma riki mayman churarunanipas revocatoriaytapas. Ya salió ya kit kits para la revocatoria, pero no he dicho nada. Ah, porque kay watapiqa manam rimasaqchu niranimi, hinaptinñataq riki chaykunaña qallarimuchkan politicamantaqa samasunmi niraykichik, pero no se puede pues. Mana atinchikchu samayta porque noticiakuna willakuy chayakunchik kay lawmanta wak lawmanta. Bueno, no hay mi compra de kits revocatoria, yanqaña maskallani. Ya kutirisunchik hanaymanña. Ahí está ahí. Chayman kutirisunchik, ahí está, bonito yaykupaku wawqillaykuna pallaykuna. Ah, bonito está, ¿no? Ahí está, yaykupaku, mallay mama hasta wak kuchichu wak, torochu wak, imachkakunpas. Pollo cuy pampapi, ah, ese sí es regalo, ¿ah? Un señor regalón. Bueno, son imágenes privadas, ahí nomás cortamos. Ah, pampachaykullaychik ya. Ah, revocatoriata maskasqaypi chaytapas tarikuruni. A ver, revocatoria. Ah, vamos a buscar al alcalde. 2024. Ah, 2024. Ahí está. Creo que así ya vamos a encontrar. La publicación una kachkanña. Natin ya Jurado Nacional de Elecciones ña autorizan ña revocatoria kananpaq ña autorizan. Ahí está, cronograma de revocatoria. Ahí está, esto es lo que quería encontrar. Kayllapiña rimarisunchik rikaw. Ahí está, vamos a poner la imagen. Manatan foto churaykamuran chaynapi maskakachachkani último horaraq. Ahí está, imágenes de la revocatoria. Ima nichkantaq cronograma electoral de consulta popular de revocatoria 2025. Ya, ñariki kunan 3 de junio, qallayrinqa ñariki inicio de adquisición de kits electorales, 3 de junio. Ah, cierre de padrón electoral 8 de junio. Chaypi wichqarukunqaña. Fecha límite para adquisición de kits 26 de septiembre. Fecha límite para recepción solicitudes de firmas, verificación firmas 11 de octubre. Fecha límite para presentar solicitud de revocatoria 21 de noviembre. Remisión de lista padrón al Jurado Nacional de Elecciones 25 de noviembre. Fecha límite para resolver solicitudes de revocatoria 21 de diciembre. Publicación lista de padrón inicial 5 al 9 de febrero. Enero, pero hay más cancho. Convocatoria a consulta popular de revocatoria 10 de marzo. Remisión de padrón preliminar 11 de marzo. Aprobación del padrón electoral. Aprobación del padrón electoral definitivo 21 de marzo. Sorteo de miembros de mesa 30 de marzo. Y consulta popular. Porque en 10 de mayo taja, 10 de marzo taja convocatoria en España. Mientras el 8 de junio, wataman 8 de junio, ya watasora, ñariki kanqaña consulta popular de revocatoria 2025. Ñariki kay tayta Oscorimanta amenazasqankuña, kanqam revocatoria paypaq nispa rikao. Ahí está. Ña ñawinchaykunchikña. Y chaypi ña listapiña kachkan, ahí está. Aprueban revocatoria, pikunataq listapi kachkan, mamallay, mama, may llaqtakunataq kaykunaqa. Bueno, no sé, may llaqtach kay. Ay, hukpis kachkarqam chaypi riki alcalde de Vinchos, alcalde de Socos, alcalde de Huamanga ña listasqaña kachkasqaku, paykunam revocatoriam yaykunqa nispa. Piya chayta tanqachkan, mana yachanchikchu, kunallanmi llapa fotonkunata tarichkarqani. Huklawkunaman chayqa, ay, achkallay, achka alcalde kay listaman hina kachkan, porque yo quiero encontrar de Vinchos, de principal provincia Huamanga nisunchikña. Provincia Huamanga maskayta tariyta munachkani. Fotonkunata, chaypi kachkan sumaqllaña foto. Ña tarichkaspaña huk rimaywantaq mariki. Este de alcalde Ayacucho. Huamanga o Ayacucho. Revocatoria Ayacucho 2024, chaynata churaykusunchik, a ver si con ese nombre sale. Ahí está, aquí está, justo tarirunchik antes. Chayraqmi publicaykamun kunanchallaraq. Hace media horita, rimananchikkamalla kay publicaykamun, chaymi mana churamurqanichu. Aquí hasta allá. Wilfredo Oscorima coordinador regional contra la revoca. Ay, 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 chay chistim chaypas, pay riki kunanqa ama revocatoria kananpaq. Ahí está la foto. Hawallaman churaykamusaq. Listapi umallichkan pim alcalde de mana, gobernador regional, el Huayqui, gobernador regional, ahí está. Huayquipa compadre, alcalde provincial, Juan Carlos Arango, y sigue otros alcaldes. Ahí está, llapan, llapan alcalde, provincia Huamanga. Ahí está, de Andes Avelino Casas, Jesús Nazareno. De los 15 distritos Arape, ¿no? A ver, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, 6, 12, sí. Llapan alcaldekunami kaypi listapi kakuchkasqa. Ahí está, tayta Faustino Flores también, alcalde de Vinchos, también alcalde de Chiara, alcalde de Tambillos, oh, Quinoa, Picha, Socos, llapanku kaypi listarachikusqaku. Ahí está. Presentanqakuchu imayna ichachu huk kaqnin umalliykuchkan pay llapachan revocasunchik nispa, pero chaypaq sapa llaqtami chaytaqa ruwanan rikaw, sapa llaqtapi runakuna, ahí está. Pitaq kayta, a ver, churaykamun, a ver, confirma comité impulsar revocatoria contra Wilfredo Oscorima. Ahí está, esto también tenemos. Otra noticia contra, chaytaqa rimarqaykichikñam, willarqaykichikñam, pero igual kaypi yapachaykusun chayta, incluso publicado en la República. Comité para impulsar revocatorio de Wilfredo Oscorima Tayta Huayqui. Ahí está su foto. Oficial wawqillaykuna pallaykuna, entonces qallakuykunqaña riki chaypas. Pero watantinraqcha aguantana kanqa riki, watakamaraq, chaykamaqa rantirunqapas llapa runataqa. Ña juniopi qallaykunqaña riki proceso de revocatoria contra el Huayqui y sus huayquicitos, pues, ¿no? Alcaldes provinciales distritales. Huantalawmanta revocanqakuchu imayna, bueno. Kay Ayacuchomantaqa lliwtañam listarusqa, pero manaraya kanraqchu imapas, simplemente una lista simple. Paykuna alcaldekuna revocankichikchu manachu, nada más, wawqillaykuna. Así que señores alcaldes, ama rabiachikchu ñuqapaq. Manataq ni promovichkanichu revocatoria, simplemente kay willakuykunatam chayachimuchkani kaynam kachkan nispa. Bien, y chaynillataq riki, a ver, tenemos otra noticia. A ver, mamallay mama, yaqañam las 10 man haypaykuchkasqanchik. Chayllapiñaya samarusunchik wawqillaykuna, pallaykuna, anchatam kay Vía Los Libertadores llakichiwan, autoridad kanchu, antes policiakunaqa rabiastinpas hasta chay nanwanraq, eso sí, policiaqa apakuykusqa manañam tirapaluntañachu, sino huk makipi yaqa chay chukcha cortana, chaynam kasqa electricidad pasaq, chaytam yaqalla camioneroman churarun wawqillaykuna, pallaykuna, ñawpaqninpi qhawachkaptiy, qhawachkani, qhawachkani, hinaptinmi hukta chay camionero mana kasukuspa pasakuykurqa, hinaptinmi chay pasakurun. Nispam chischishaykachin. Hinaptinmi wawqillaykuna, pallaykuna, camionero yaqañam desmayanpas. Antes mana hapinchu paytaqa, sino queqa karullamanta qhawaykachin. Tinmi hamuq masiykuna rimanku, awaqa riki peligroso. Aka churaylla churasunki pampapi desmayaruwaq ninku. Kunan chayniyuqñam kunan kachkan policiakuna manam tirapaluyuqñachu. Nispam churaykusunki maquinachanta kunkaykiman, imaykimanpas, brazoykimanpas, aychaykimanpas awqachina chaykuykun, ya hasta desmayado en el piso ya. Ya necesitan bala wawqillaykuna, pallaykuna. Así está la situación de los policías. Chaytam autorizaron un congreso, riki. Bueno, chaykamallaña kachun rimariyninchik, a ver si tenemos oyentes. Yanqataña rimakuchkan nispa pasakunkichikñapas. Ahí está, si tenemos todavía oyentes, a ver si tenemos algún saludito, vamos a buscar algún saludito, saludaykunanchikpa, tukunanchikpa. Sí, aquí está, señor Roger Parión Aventura. Por favor, ¿me podés llamarme el número urgente? ¿Me podés pasarme el número? Ah, ima número tataq, mamallay mama. Ya le pasé el número, ¿no? Dictamurqani desde kay llamada kuskata riki, del Frente Defensa. Un número, ¿qué número? ¿Me puedes pasarme el número urgente, por favor? Un número, no sé. No entendí si es mi número o caja número lluqsimuchkan cada rato. Kay rimariyninchik nisqan kuska, lunes a viernes dice, después abajito dice teléfono. Kay lunes a viernes pasado qhipachampi nichkan teléfono, ahí está, WhatsApp, ahí está, 966 910 910. Mana riki ni necesariochu humunaypaq rikaw, tiene su número aquí el programa en vivo. Ya, con eso ripuchakusaqña, ya. Apenas me chisiyaruni. Gripepa rantisqan riki. Paqarinkama. Revista Semana Rimarinchik qhapaq ruru paqarin punchaw.